Normally iba ne-introduction, ibe ne-body, ne-conclusion. Introduction ikhuluma ngawe, who are you and why are you applying for a specific job. I-body bese ikhombisa your skills and experience in summary, your skills and experience in summary uyifaka lapha ku-body. Any achievement lonayo. Remember, you are marketing yourself, you are marketing yourself. Siyatimaketha la. So any experience, any achievements lonawo, make sure ukuthi uyawafaka ku-body yakho, ku-cover letter. And then your conclusion will re-emphasize why are you applying for the job and why are you a good fit for that particular role. Hallelujah. I hope bazalwane bayalandzela. Ngipha in summary i-cover letter, bazalwane. Ngisebenza ka-HR, ngibe nenhlanhla ngasebenza tindzaweni letiningi kakhulu, different industries. Ngisebentile bo-Sasol, bo-Eskom, ngisebentile e-Kruger National Park, ngisebentile e-Makro, ngisebentile etindzaweni letiningi kakhulu. Nami ngigcine sengitikhohlwa letinye. And ngibe in a position ukuthi ngi-receive ama-CV. Ngoba ka-HR satiwa kakhulu ngokuthi siyaqasha. Abantu abaningi bathi kwa-HR bathi nje ukuthi usebenza ngokuqasha, kanti there's more to HR than that. But yes, part of it, bazalwane, is that si-receive ama-CV. I-first impression yami of your CV will tell me whether ngitoku-shortlista or angeke ngiku-shortlist. If i-CV yakho ayikho, if i-CV yakho angitholi lento lengifunako, unfortunately ndayikhweshisa, ngiyibeke esayidini. Your CV, first impression yami is your yakho is your CV. Ngiyo lento ngena ngibe interested to meet lo muntu behind the CV. So your cover letter should be your selling point. Ngoba immediately when I'm looking at your cover letter, funa ngithi, "Wow, who is this person? I need to meet this person." Number two, mistake lenye lebakhona before ngidlule kuma cover letter. Sithanda ukuthatha i-template nje ibe generic, ingabi ungayitailor. You need to tailor your cover letter or your CV to yourself. The qualifications you have, your experience, the experience you have, and what is unique about you that will make you ukuthi ukhona ekucasheni or ukhona kuba right for that particular job. So it's very important to note ukuthi your CV, your cover letter is your selling point. Uma yena ibe too generic, siyabolekana. Msiya nayi yami cover letter iso nami ngathi ngichaze ntshintshe ligama lapha. It's not going to work. Try and make a cover letter ukuthi ibe tailored to yourself and the experience that you have. Hallelujah. Ngicabanga just to touch again, your cover letter is only a one pager. Your cover letter in the introduction, who are you? Why are you applying for this job? The body includes your achievements, your experience. Lekhona showcase ukuthi you are fit for this role that you are applying for. And then the conclusion, you re-emphasize why is it important for you ukuthi sikuqashe, why are you the best? You re-emphasize the interest and also why are you the best candidate for that particular role. Hallelujah. Ngicela kungena ku-CV, bazalwane. Do we have any questions mhlambe? Do we have any questions nge-cover letter before I move on? Angeke ngisabuya cover letter. Sikahle nge-cover letter? Okay. Yebo, baba. Amen, bazalwane. Lapha ku-cover letter kuba lethi kwe-body mention skills and achievements. Do we mention my qualifications? Yes, you can include your qualifications. It's a very good question. Do I include qualifications for cover letter? Please include your qualifications for cover letter. But awufaki ama-subject ukuthi bengena maybe 10 subjects in that grade. It's going to be long. We just need to see what qualification do you have. Maybe una matric or una bachelor's degree. You can include that, but not subjects. Ngicela ukuthi cover letter kusambala vele kubalulekile ukuthi ufake igama nesibongo ne-age before ufake. Yes, you can include your name, not your age. You can just include your name and the years of experience. Ungayifaka laphayana. But the experience will most probably go to your body. Lapha, who are you? Why are you interested in this particular role? And then your body will then explain everything, your skills, your experience, and then ungafaka nama qualifications wakho. Okay. Any other questions? Ngicela ukungena ku CV uma sekude ama questions. I-CV is very important. Ngicela kusho nje ukuthi if you are applying for an entry level position, ubuya e-university, awukase usebenze, it's very, very critical ukuthi u-understand ukuthi the labor market igcwele. Ngalamanye amagama sithi i-unemployment is sitting at 43%. It means ukuthi there's a lot of people applying for those particular jobs and ma chance kusho ukuthi mancane. So if u-apply with that understanding, kutokusita ukuthi u-make sure ukuthi before you send your application, look at your CV. Stats sithi only 2% laba bacashako out of i-pool leningi yema-entry level positions. Uma ngene eSasol, my manager told me ukuthi sa-applya saba over 1,000, besi over 1,000 people who applied, because akusiyo university yami lebe ngigraduate kuphela, all the other universities kunalamanye ama-students agraduate. Sonke sifuna umsebenzi, but into lento kwenta ukuthi u-stand out is make sure your CV uyenta to the best of your ability. So we need to understand ifuna ibe njani yona le CV, because sometimes you don't know ukuthi i-CV yona kumele ibe njani. Number one, the structure of your CV. You need to understand the structure se-CV. You need to understand the structure se-CV. If usaqala emsebenzini, ungakase usebenze, you are new into the labor market, you're trying to break into the market, i-CV yakho ucela uyende ibe maybe just one page will be enough. Very, very important. Angithi 10 pages. Ngidovele yathi uma receive 1,000 applications, it's very difficult for me ukuthi ngiyobuka i-CV lena 10, more especially if it's an entry level position. Uma une-experience, it's a different story. But uma ucala ungena into the labor market, le job uthi uyayibuka ifuna matric or just matric, or maybe a degree, or it's just an internship or a graduate program. I don't need 10 pages your CV. My HR practitioners will normally appreciate just one page. So you need to do your best in that one page. So lo mnyango angibuta ukuthi what goes into your CV mhlawumbe. So ngifuna ukuthi sitouche kancane the structure of a CV. Remember, on the cover page, i-cover page yakho already sesikhulumile ukuthi nani, it's only a page as well. And then i-CV yakho normally, number one, ngithi ngicela ukuthi sicale nge-summary. Normally you have this information already ku CV ya, sorry, ku cover page yakho. But ngiyalozama uyishortanise to about three to four sentences. Three or four sentences. Ngwebani. You just say, labanye babhala executive summary, labanye they babhala bo summary, personal summary. You just ekuqaleni nje, just tell me a little bit about yourself, but it must be your selling point. It must be your selling point. Kuthi ngifuna uma nje ngibamba i-CV yakho ngithi I need to meet this person. So iyene ibe about three to four sentences, ingabi more than that, because you only have a page. Bekufanele yonke information yakho ingene kuyo. Okay? Secondly, you can include your contact details. Your contact details, you include your cell phone number, your email address. You can put your postal address. Labanye ke siyaye sithi ngisebenza e-TSB nyalo, sibita usi RCL futhi seyishintshile. E-TSB siyaye sithi sifuna ukucasha abantu ba local. So it will be nice for you to include your postal address on that basis, because sitawuthi uma sibambe i-CV yakho sikubone ukuthi waseMkomazi. So kuba waseMkomazi kukunika that added advantage ukuthi wena you are local. So you can put your postal, sorry, your residential address. So under contact details, you put your email, your cell phone number. Ifake uma umuntu longathandi kubamba ifoni, faka i-alternative number. Singathi siyazama ukufonela ungatholakali, because it happens. And then number two, just uma kulelo point, nabanye abantu banetikweleti kakhulu, uma sifona babe sebaba rude. Bacabanga ukuthi abantu abafuna kubalonza imali. Immediately that's a turn off for me as a recruiter. Do you understand what I'm trying to say? Ngiyacela kakhulu, uma unetikweleti, cela uve ukuthi ngifuna kuthini before you ukhulume into letingekho necessary. Faka i-alternative number if umuntu longabamba ifoni, sokhona kuthola batokhona kuthola lo muntu lobamba ifoni, sicele wena. And then your email address bengibalile ngisho, and then your physical address. Uma une LinkedIn account, angathi ukuthi bakhona labanayo. If une LinkedIn account, you can put your LinkedIn account, your LinkedIn number, ngoba ngalesinye isikhathi abakhona ama-employers where they will go to your LinkedIn profile just to check ukuthi umuntu lonjani, losebenze kuphi. I-LinkedIn is for professional social media sort of, but if ungasinayo, it's fine, ungayi-leave out. Number two, make sure i-CV yakho inema skills and competences, your skills and competences. So on the side, just mention my skills lo now. Ngiyaye ngithole ukuthi abantu abaningi, they have a lot of skills, but they don't know ukuthi lokhu ku-skill or kuyini. And then they don't include it ku-CV. Sikuthole mhlambe umuntu abe nenhlanhla aye ku-interview. Sesiyamangala ukuthi wow, lo muntu lona unema skills langaka. Kanti it's nice ukuthi ufake your skills on your CV or your competences on your CV. It's a selling point for thina recruiters. Your skills and competences ngicela uwafake on a bullet point, right? Maybe I've got conflict management skills. Just use bullet points ungafaki, because it's one page. You must remember it's just one page. Lama skills as well, uma u-applyela for a specific position, look at the job description. I-job description asho uma ba-advertise, batosho ukuthi sorry, uma advertise batosho ukuthi ma skills labawadzingako yini. Ngicela sikhuluma. Uma ba-advertise batosho lapha ukuthi la kule job description yini into labayifunako, yini into labayifunako. So batosho ukuthi yini into labayifunako as part of that role. Look at the skills that are there ku-job description. If kuphuma i-job advert itosho ukuthi lo muntu lona sifuna ini, nani, nani, nani on the job description. Make sure ukuthi ubuka le job description and you put the skills to be aligned. If unawo lawo ma skills lawo on your CV, it's a very good selling point. Okay, and then you also need to include your education and qualifications on your CV. Make sure ukuthi uyawafaka ama-qualifications onke lonawo, it's fine. Labanye ngiyayithola ama-questions ukuthi mhlawumbe bantu ngifunze kakhulu, ngine honors and lana bafuna matric, or ngine degree la bafuna matric. Mina I always say ukuthi faka lolo nawo. Ngalesinye isikhathi kuba different from organization to organization. E-TSB nje siyathanda kakhulu abantu abafundayo, ngoba we look at i-career progression, ukuthi asicashele ukuthi utohlala kulo msebenzi lokuwuvela. Sifisa abantu abatawukhula within the organization, so lokho kukunika i-advantage uma une-qualification. But lamanye ama-industries it may be different. So i-advice yami is that faka lolo nako kufake on your CV, and then obviously kuyodependa i-organization to organization ukuthi bathatha njani. But on your education as well, njengoba bengishilo uma ngiphendula mfundisi ukuthi you don't have to include my subjects, ne? Mara kuwema-learnerships, if you are applying for a learnership, ngalesi sikhathi batosho ukuthi sifuna i-maths and science esasolvele kakhulu, besithi masikhipha ama-learnerships, that's the thing lesiyifunako ngase-Eskom, maths and science. So it's important ukuthi wa-include ukuthi ngendile i-maths, ngendile science, ngendile this and that, English and what not, because it will also appear on the job advert. So vele ngiloku labakufuna and ngiloku lekunawo. If ukufaka exactly, we know ukuthi you have all the qualifications lesiwadzingako. But if you're applying for an internship or an entry level position in an organization, you don't need to mention my subject aka grade 12. You can just say umatriculatile with maths and science, and then I have a bachelor's degree in this, in agriculture or whatever it is. Angisho? Thirdly, oh sorry, before I continue, so normally sithi sebenzisa i-reverse chronological method. Ucala ngalolo lolo ugcine ngayo, the recent qualification umnalamaningi. Uma ufaka lapha kule CV, umna two qualification, cala ngalelo ogcine ngayo, noma if khona lo yendako, cala ngalelo yendako, bese uyasho ukuthi in progress. And then so landzela ngawo onke lalamanye ama-qualifications. So you start from the most recent and then wehla ngayo njalo. So normally siyaye sithi you must name the degree. You name the degree, uyasho ukuthi which university did you complete that degree, and then so ungasho neminyaka lo complete ngawo. Okay. Laptop yami seyinika inkinga, but I will continue. Uma une work experience, then you include your work experience. Nakhona is the same thing, chronological order. Ucala ngalalo khona khona nyalo. If uke wasebenza somewhere, just include it on your CV. Ucala ngalalo khona khona at that particular time. Then uya ngalawa le from your most recent to le waqala khona. Angathi kube ngiclear yini lapho. But if you want experience, awunayo experience. But uma uke wa volunteer somewhere, that's also experience. Even if bebangakholeli kumbe njani, as long as usebenze somewhere, whether uvolunteer, put that on your CV and tosho ukuthi mhlambe it was voluntary work. It will give us a very nice understanding as well ngekuthi wena uyakhona ukuthi or uyadiphusha to get something. Kulenye session leke ngaba nayo, ngathola i-question yokuthi what if ngiyathengisa, ngithengisa Avroshlane, for example, or what if ngisebenza esitolo samake, ngiyathengisa namake? That is also experience, angisho? People don't realize that is also experience. Kunetinto lotifundzako while you're doing that. You must include that on your CV. Abantu abaningi bayishiya leyo part. If bothengisa, you're a sales agent ka-Avroshlane, you'll say, "I'm a sales agent ka-Avroshlane, and these are the skills lengiwatholile from Avroshlane and whatnot. This is what my responsibilities were." Okay, so ungathatheli anything that you do uyithathele phansi, because it teaches you something, and we know that as recruiters ukuthi you gain something when you are doing something, nanoma i-informal ngakanani. So always include that on your CV. And then uma suka ku-work experience, siya kuma-references. Ma-references, niyahlupha ngema-references, nkosi yami, angathi ukuthi ngawuthini ngale. Niyahlupha ngema-references, abanye bafaka abantu ukuthi lo muntu umfonela akukhulume kabi. And kuba difficult for us to proceed because lama references nikwe ngumuwe. So please make sure ukuthi ufaka umuntu lo matiko, khuluma nalo muntu ukuthi ngicela ukufaka as my reference, bangahle bakufonele le apply khona, so that the person is also aware ukuthi wena umfake as a reference. Namfundisi wakho uyamfaka nalokhona lokhonta khona, more especially if you are doing a service lekhona. Maybe let's say la sonkweni ngili-usher, there are certain things that you can put as an usher. Ngisho utawukhona ukwenela i-reference mfundisi ukuthi hayi, yena nje shem abantu bangenisa kahle, uyakhona ukuphatha abantu, people management skills, into etincane nje lesingadinaki that you can also put as part of your reference. Ukhulume naye mfundisi ukuthi ngifake njenga-reference, or any leader of the church lokwati ukuthi uyaseva esontweni, kunento lengayikhuluma ngawe, even in the church. Okay. Into lesingatifaki ku-CV, please ngicela ningafaki your ID number. ID number, we don't really need your ID. You can put your date of birth, it's fine, but don't put your ID number. Kunama-scammers lamaningi kakhulu, so please, i-ID number is very sensitive. If thina baka-HR we need your ID number, sizokufonela sicele i-ID number or sithi letha ama-qualifications wakho ne-ID uma uya interview, something like that, but don't put your ID number ku-CV. Abantu abaningi bayayifaka, but it's not really a need. Angeke ngikudisqualify because awuna CV. In fact, ngi-understand i-POPI Act ukuthi kahle kahle akumelanga kube ne-ID number yakho unless I get consent from you. So i-ID number ungayifaki, faka your date of birth. Maybe it's important for the employer to know ukuthi ungakanani and stuff, but your ID number, you don't have to include that ku-CV. Ngicela i-ID yakho, i-CV yakho ibe clean, simple. I-CV yakho ibe nema-lines la linganayo. Just make sure into etincane longadinaki. Ngalesinye isikhathi uthola ukuthi i-ID, I mean the CV, technically ayikho right. Angabe singayithini, Microsoft Word labayentile bayi-understanda ne. So make sure ukuthi i-clean i-ID, i-CV yakho ime kahle, ama-lines ayalingana, usebenzisa i-font leyi-one, ungasebenzisi i-Arial and then New Times ngalana. Make sure ukuthi technically your CV i-right because it tells me a lot about you uma kunjalo. But uma itshekajekile, then kuba nema-challenges as well. Another thing ku CV, uma une experience, you can try and squeeze it to two pages, ne? Ngoba i-experience yakho will come in again and again, ukuthi ngisebenze la, ngasebenza la, ngasebenza la. Because you're still trying to show the employer ukuthi you have the relevant skills and experience for lo msebenzi loyo. So if you can do it like two pages if une experience. Ngibuka isikhathi sami, ngifuna kuvala indzaba yema CV, but I don't know if there are any questions. Okay. Siyabonga sisi, mina i-question yami ifishane ne. Ngifuna kwati la kuma-reference ukuthi abayingaki ku-CV. Yeah. References, you can put two minimum, but if you want experience, you can put just one. If you want experience, because labanye abantu faka bothishela, maybe a lecturer or lala khona khona, so you don't really have a lot of experience. Labanye bafaka abatali babo, which is difficult for us ukuthi simthembe ngoba wakho vele always vouch for you, uyabona? So I consider, mina vele nje angiconsidering i-reference yamake or yabani. Consider maybe yamfundisi or a leader in the church or someone obosebenza khona somewhere, but you can put two or three, that will be fine. Sorry. So ngikuve ubale kuma-internship ukuthi if u-applya i-internship or kuma-entry level, then i-CV yakho kufuneka ibe in two pages, and then if ufunzile ke wachubeka waba nama-qualifications abe Still ngicela stick it to one if you can, yeah. I-internship actually osho yona, yes, nema-entry levels, yes. Please ngicela stick it to one page. Njani? Mina yami question ithi, let's say for example when the lokuma online course, maybe using lokabo Coursera lobanyana, uyawenda lama courses maybe aba maningi and then kuvela this post ifuna lo msebe ifuna le qualification lo yendile ngala kulama online course, siyayi-include yini le qualification leyo or bayi consideration as i-void ukuthi since it's an online akubi some sort of a diploma because kuba just some basics, lokunye bafundisa ama-basics? And then i-question yesi-two ngile yema-reference ukuthi for example mina ngingafaka prophet and then do I indicate ukuthi he is my pastor or ngingasho ukuthi he is a pastor or indicate ukuthi he is a mentor? Very good questions. So, le Loyana online is still something, you've learned something from that course, so you can include it. Always include it. Bakunika certificate. Yes. So you can include it and say this is a certificate, lalama into national diploma, certificate, something like that, degree or whatever it is. But always include lama online course. And yes, you can. If prophet I mentor yakho, then you can say mentor. If I'm pastor wakho, because those are two roles. Angaba pastor wakho, angabe mentor yakho. But angaba pastor wakho aphindze abe mentor yakho. So you can say pastor and mentor if that's the case. Yeah. Ama-questions athi kuqala ukuthi if the poster maybe kubalulekile out bese ngiyi-scan, ngiyayi-emaila or just scan qualifications. Then lesibili, cela ukuthi nge-all different days lo online now uyawafaka? Uyawafaka, sis. Ngicela kule yesithuba uyawafaka. Faka any course loke wayenda. That is your selling point. You need to bring everything that you have to the employer, to the attention of the employer. Usabone ukuthi there's something that you are doing. And if it's mostly relevant to the job that you are applying for, it's a very good thing to do. Le number two, sorry, but it's the question yakho? Ukuthi if i-CV kufanele ngiyi-print out, ngiyi-scan, attach everything, or funa ngiyithathe njengoba injalo lapha limele khona whether i-cellphone or i-laptop, attach ama-documents? Okay, no, you can just convert it to PDF, uyithumele. You don't have to print in. Just convert it to PDF, uyithumele. Umention something lenye lengingayi-mention somewhere. Labanye bashutha ngefoni i-CV. I don't even look at Malon because ngibona ngathi you are not serious. Uyishuthe ngefoni, ufuna uzoome ukhona kubona. There are people laba spend isikhathi sabo ba intentional about what they want. So please, bani clean, simple, presentable i-CV yakho so that ngifise ukubona. I-CV phela is just the way ukuthi ngifuna ukuthi ningibone. You're marketing yourself with your CV. So ungashuthi ngefoni laphana seyivela ngathi it's a picture but incane. We don't like that as recruiters. Okay. Lenye into lecela kuyithasha before prophet nginika i-mic. Amakhampani amakhulu, just for your information, asebenzisa i-ATS. I-ATS isho ukuthi applicant tracking system. If you apply njengaseSasol, asingunike experience because iSasol, it can kick you out, ikutshele ukuthi you are not successful very, very fast. 75% of the time it already knows uma ingekuthola i-application ukuthi you don't even qualify for this job. Ingakafiki nantu kwemuntu. It's a system le designwe iSasol ukuthi ibe njani. It's not only Sasol, amakhampani amaningi. Iyendani le system le? Ibuka ama-requirements yale msebenzi lophumile, ibuke i-experience yalo msebenzi lophumile nema-skills, ibuke your CV immediately. If unga-align these two things, itoku-kick out, itshele ukuthi you are rejected. So that's why it's important ukuthi ngalesi sikhathi siyavilapha sithi, hey, sekufuna ngipheze ngone i-CV. Every job ad, look at the job advert. What is it that they want? What are the skills that they need? What experience? Tailor your CV to align to le tinto labakufunako kule job description. In that way, uba nema-high chances sokuthi uchubeke to the next round. Amen. Ngifisa lokuvisisa la because udothola labanye bathi ungafaka ama qualification namaningi, badosaba ukuqasha ngoba angeke bakhone ukuholela. At the same time ngiva ngazuthi sithi faka everything that you have, so can we balance it there? Injalo vele, mfundisi, kusho njalo. Njengoba bengishilo ukuthi it depends from organization to organization. The advice yami would be, if you're applying for a big organization, faka everything that you have. If you apply nje uyayakhe le company, bo-Sasol, bo-Eskom, in, it's fine, put everything that you have. But if it's a small organization, ngoba usaba ukuthi bantu angeke bakhona ukuholela, ungayilimita ke to lamalo. But big organization, they like the fact ukuthi wena utokhona progressa within the business. Siyandlula kahle. Ngicela singene kuma interview preparations. I-laptop yami ayisafuni ukuvula, so ufuna ngikhulume from experience. I hope kude ngikushiyayo. Okay, interviews. Ngobani labake baya kuma-interviews? Khona labake baya ku-interview? Baningi. Okay, eish, ngiyafisa kwathi ukuthi what happened, shem. Asinasikhathi lesi enough. Ngiyacela nje just Okay, several. Okay, I think I've went to three interviews, but one was not that formal. So i-experience yami ngingasho ukuthi kule kuqala vele hayi bekuthusa to a point yokuthi bengi-stucka, like ngoba ukuthi bakubuta a simple question, "Tell us about yourself." That one question nje, you just get stuck, awati ukuthi ucala uphendule uthini, and then you end up saying tinto letingekho necessary there, and ma-answer actually afika sowuphumile emnyango ukuthi no, I was supposed to answer like this. So I think maybe ma-nerves into lokuthi iyasihlupha kakhulu masiya kuma-interview. Yes, thank you. Ngiyabonga. I-very funny indzaba yema-interviews, because kuba kahle uma kubide interview, that is your chance yokuthi bakucashe, yabona, so uvele to the next step, so ndlulile kala kuma-CV, so selele i-chance lencane nje ukuthi uthole lo msebenzi. Normally umuntu lothola umsebenzi is 1 out of 6, one out of, i-ratio yakhona 1 out of 6. So it's very important to know ukuthi you are competing amongst each other ni-six, and therefore you need to stand out. Le panel ifuna imayiphuma bathi, "Hayi no, siyababona laba abanye, kodwa ah lo lesicale ngaye, sifuna yena." But i-challenge lenengi uma ngena kuma-interviews lebakhona ukuthi a lot of us don't prepare. Ngike neva ngento bathi i-mock interview. Mock interview, normally you would come to me and say, "Eish, nginemsebenzi, bangibide endzaweni le." So you go to your sister or whoever lonaye lapha ekhaya, and then ucela lo sesi wakho ukuthi, "Ngicela send mock interview, ask me questions and let me answer. Ngifuna ukudiva ukuthi ngiphendula njani." It helps a lot. We say practice, practice, practice. Kude into lendlula practice when you go to an interview. And the more you practice, lama nerves loba nawo angeke aze afane. They'll be very different. You're ready for "Tell us about yourself." Ufika lapha. Ready about "Tell us about," because also practicing. And then the more you practice, mina practice bengiye ku interview ye masters. Because before they take you, they interview you. I had to practice "Tell us about yourself." I had to practice. There were over 700 students lebewakhona, bathatha only 15. So it was tough to get into that master's degree. And I had to practice, mina ngi-HR expert, ngidila ngalento every single day. Kude into lendlula njenga practice, practice, practice. So number one, you must make sure that you practice. In fact, before singene practice, number one, you must try and be confident, even if unema-nerves njani, just tiqinise nje ubonakale ngathi you are confident. Babathanda abantu aba-confident ma-panel members. Number two, make sure ukuthi awuna excessive makeup uma umfati. Ngafaki amacici langaka and hey, please, siyacela. Zama nje ukuthi ugcobe kahle, formal, not too complicated, simple, nice, formal. And then hamba with confidence uma ufika, babingelele. Yes, you can say ukuthi, "I'm nervous." It's not a problem. We know ukuthi wonke umuntu vele ba nervous in my interviews. And then uhlala kahle phansi, awubi. Sluggish, yabona lokuthi or abafana bavama kuhlala towards the end of the seat, babe ngathi bashaye bo angathi ngasibashayela or something. We don't like that in my interviews. Hlala kahle nje, up straight before siqale i-interview. All right, so you prepare. Tell us about yourself. Normally ngiyaye ngithi sebenzisa khona lento lesibita ukuthi PPF method uma ukhuluma about yourself. Khona lo wathi kwa PPF method, I'm sure aniyati le baningi, bantu be-HR bayayati. I-PPF method is present, past and future. So when you're telling us about yourself, you start with your present. Right? So currently I'm an HR professional with over 12 years of experience. Right? That's my present. Angisho. I'm focusing on talent management, attracting, retaining, and maintaining talent. That's my present. I'm talking about my present. Just trying to summarize lele kwenta emsebentini. Once I'm done with my present, I go to my past. So before this work, I was working as a HR graduate in Amegesa, and I was focusing on 1, 2, 3. And before that, I hold these qualifications that I've completed, kuphi nakuphi nakuphi. And then I move over to my future. The future I am is that obviously I'm applying for this role because ngiyayibona ukuthi it's aligned with my career goals. This is what I want to achieve in the next whatever years. But you bring in lo msebenzi lo applyela ekugcineni, your future relevance of your whatever that you've mentioned to this particular job also you applyela. So sibita ukuthi PPF, past, I mean present, past and future. Presently, this is what I'm doing. So if you're a graduate, you will normally say that I'm currently holding a national diploma in agriculture, and that's what you're doing. I'm currently having a BCom degree in accounting, and I'm looking for employment. But before that, I was in the university, and these are the things that I've learned during the tenure of my studies. Since I was working with group assignments and whatnot, I've learned to be able to solve problems, to manage conflict. You're sort of like trying to show your skills. I was also a leader in my school, Ngenda 1, 2, and 3. And the reason why I'm applying for this role is because it's very much aligned to my career goals. So you bring your future into the whole thing. Siyabesisana? Are we aligned? Khona la ngangitshela, tell us about yourself. Angitsheleni about themselves. I'm testing understanding before I move over. I'm not sure. Hayi. Okay. Currently, I'm a management trainee at Duma Hardware, and I have experience also in the industry of insurance, short-term insurance. I've also worked as a volunteer at an engineering company, but I was not like really deep, but I've learned quite a few things. I also have experience in admin work. I also volunteered as a counselor at an SEO, a student organization as well. So I'm looking forward to this position of HR management, hopefully, because I've worked with quite a few or a lot of people during the counseling voluntary work. I'm hoping that I'll be able to work together with English. Ngiyathanda ama-students lafundzako. Uma bese ku-mock interview, bese kunema-points lamaningi, leyo so you need to start afresh, you need to focus on this and that and that. That's why it helps to have mock interviews. Because the more you practice, you realize, oh man, yeah, no, I sengiyayishaya lento. So you go with confidence in my interviews. I'm just going to focus on thina ama-interviewees, thina lesi-interviewako, normally sisebenzisa STAR method. Before I just go to the five common questions and then indovala, sisebenzisa i-STAR method. Why is it important for you to know? So that if you interview, try to align with that, the way uphendula ngakhona ama-questions. STAR method sisho ukuthi you tell us about a situation. So normally siba nama-behavioral questions. Kumele ulethe a situation. Maybe we'll say, "Tell us about a situation where you faced problems. How were you able to handle that, and was it resolved?" So you need to bring a situation, whether kusesikoleni, kusemsebentini, kuphi. This was a particular problem. And then lo T stands for the task that you did in that situation. You, the task that you had to do. And then the A stands for action. What are the actions that you took in that particular situation? And R means that what is the resolution or the result loyitholile after everything. So normally, if you are able to answer all of that, we give you full marks. Full marks. Because normally siba nama structured interviews, so we score each candidate. Lolothola ama-points lamaningi uyalothola umsebenzi. Siya understand mos lapho? So thina sisebenzisa STAR methods: situation, task, action and result. You need to bring in a ungathi wena uyacabanga ukuthi this is how you are going to solve it. We want a situation loke waba kuyo wena. Task, what was the task, what is the action, and what is the result of that situation. Ngifuna nje ukunishiya naloko so that you know. And then the next thing is obviously the five common questions lebe ngifuna kwa-highlight. Tell us about yourself is your selling point. Tell us about yourself. If you mess up lapho, hey, utofuna usebenze nzima usugenela lamanye ama-marks. Because we really hope ukuthi you can tell us about yourself. Don't forget your achievements. You tell us about yourself. Mention the achievements. Mention everything that you feel ukuthi it will score you points kule panel. Anything lo ibona ukuthi ibona lena, ayitangibukisa kahle la, mention it. Ungayishiyi. And sometimes uyayishiya unga-practice, you normally forget other things. Ukhumbule sophumela uthi, "Eish, kube ngane ngakhuluma naloku naloku," njengoba bekasho. It's always the case. Tell us about yourself, my strengths and weaknesses. Abantu abaningi bayahluleka kuma weaknesses. They fail dismally ku weaknesses because they say they don't have weaknesses. Kanti bantu labaphila emhlabeni kodwa umuntu longanama weaknesses. How do we answer ama weaknesses? Normally ngiyaye ngiyi-rephrase le question mina uma ngibuta abantu ku-interview, ngithi any areas of improvement. So uboyibuka ngale ndlela leyo ukuthi there's still something that you still need to improve on. For example, I can say that if you go HR, ngiyabekisa, or let's say, yeah, let's say ngu-HR, I always go back to HR because it's my field. Maybe ngilosho ukuthi, "Hey, I have limited experience with employee relations. I still struggle a bit with applying the labor laws because there are a lot of gray areas, but I'm hoping with this position that is going to help, this is going to help me gain more experience in that field because it's an area lekufanele ngiyi-improve." So you can look at it both technically and personally. If ubuka personally, maybe uyosebenza ku maybe ngiyathengisa esitolo, ngi-sales agent. Maybe I can say ukuthi administratively I'm still struggling. And it's very important in my role ukuthi ngizame improve. I've been doing this and that to try and improve my admin skills wami, but I'm slowly but surely getting there. So admin skills is a serious challenge, but I'm working on it. This is what I'm doing, and this is what I'm doing, and this is what I'm doing. Patience, labanye abana patience. Mara if apply umsebenzi nje lo ufuna abantu, ungayi-mention i-patience because bayovele bathi, "I shall see you are not going to make it." You'd rather mention something le a bit out nyana. So depending also applyela in. Angeke ka HR ngithi mina angikhona ukusebenza nebantu, it's impossible. Then I can't. Yes, mina weakness yami is to work with people, then it's a problem immediately, uyabona? So depending ukuthi applyela in. Maybe if you are an engineer njengemndozi yami, ngoba usebenza netinsimbi nani nani, akathi ba maybe you can say ukuthi people is a challenge. But obviously, I'm also learning to learn. But I can't say that because of the position that I have. Right. Strengths, weaknesses, common questions. Tell us about yourself. Where do you see yourself in the next 5 years? Normally they ask those questions, it's very common. And the most important question, why must we hire you? Always practice that uma your mock interviews. Why must we hire you? They'll always ask that question. If ufuna i-advice on that, look at the role that you're applying for, zama ukuthi whatever that you're doing, align it to that role. Maybe in the next 5 years, ufuna ukuba na my own business, so you can say that it's not a problem, but you feel ukuthi this is important for your own development, lo msebenzi lo applyela nyalo, for your own development and career, because there's really somewhere where you're going and you need all these tools to help you ukuthi ube sharp in what you do. Okay. Always put lo msebenzi lo applyela kancane in whatever that you say so that babone ukuthi this is aligned to what you want. All right. Ngicabanga ukuthi masengicedzile. Ngase ngicover a lot of things. Okay. Ngicela ama questions before ngihlala phansi. Ngasachithi isikhathi lesinene. Okay, ngiyabonga. I-question yami ithi, for example, Vagu, tell us about yourself. Do I have to mention, maybe let's say I have a business. Do I have to mention that for maybe a leadership role, or even if it's not a leadership role, but ukuthi maybe I'm busy with something or ngikhona kusebenza nebantu? Yeah, so it depends if you own a business, because labanye they'll then say your business will disrupt you in your job. But if it's a business that you had before, you can mention it and say, "Ukuthi ngike nga-run business lesona and I learned leadership skills because I had to learn one, two, and three." Yabo? But if it's the current business, it's quite tricky. Ngoba mabakuqasha bafuna your full attention to be kulo msebenzi labakuqashela wona. Yeah. Ngicela sengiyavala. Any questions? I'm not having no questions from the side. Is that right? Sis, ngathi sengicedzile. Ngathi sekude ama-questions. Thank you very much. Ngiyabonga kakhulu. I hope ukuthi uma ni-applya you pay attention to your CVs. I hope uma niya kuma-interviews you prepare for my interviews and I hope ukuthi uNkulunkulu anivulele tivalo, bazalwane. Then applyela khona ukuthi la ukokota khona sivalo sivuleke. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. We really appreciate the insight. Usinike i-light on a lot of things besingadi vele. At least nyalo sekutawukhala bo kind regards. Yeah, kutawukhala bo kind regards. Asikagcini la, bazalwane. Ingcondvo yami isaprocessa konke. So I believe ukuthi masuka la, bazalwane, we will practice konke lesikufundzile, especially indzaba ema-interviews, mock interviews, nalama questions 95 labasitshele ngawo ukuthi they are very important. Siyabonga kakhulu. So right now we have our second speaker. Angapheli maphepha lapho. Ale inki ingapheli lapho. So we have our second speaker. I would really appreciate if we can just be on our feet. Sisukume sonke. So our second speaker une qualification in metallurgical engineering. Meta what? It's a metallurgical or metallurgical engineering. I think seshile kancane nje ngayo. It has to do with extracting or processing metal, gold or aluminium. I believe ukuthi ngibambe kahle. So yes, he has a qualification in metallurgical engineering. We obtained a University of Johannesburg. I was hoping ukuthi ngitoba lo munye athi ayiphatheki. He also got involved kuma local projects la faka phakathi kwakha i-roofing structure yase Matsamo Mall. Akakakhi i-roofing structure yase Matsamo Mall kuphela, but also nalelo hall lela lelihle le eBlock C. Also, he has ebazalwane English le serious ke le. Yeah, I see we also mentioned it's a CILT tank construction, which I believe is where he is currently working. Hallelujah. Amen. I see Mauritius there. There's also a tank construction that he got involved in. Asimshayeleni tandla. And the speaker that I'm introducing is none other than Mr. Mbapane. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Kusho nami ngifuna ngicale ku tell us about yourself. Which means I need to introduce myself so that you may know ukuthi who is here in front of you. But before I do that, angithi nasingena ku-interview sifike sihlale phasi, sibingelele, and senami ngicela ukubingelela. Thank you once again, Prophet, for this opportunity ukuthi site la. Nathi siyabonga kini ukuthi nisuke emakhaya nite nitosilalela sikhuluma. We don't take this for granted. We really appreciate the fact that you are able to come and to somehow learn from what we have learned so that nathi sizame to impart our knowledge lesinayo, because angithi sometimes bathi indlela ibutwa kulaba phambili. So nathi ngoba sekuhamba hambile kancane, maybe one or two steps, so sithi asimdonseni sihambeni nalo. So if you open your ears and your mind, something will happen. So igama lami nguSibusiso ngakaMpapane Sibongo, ngokutalwa ngithande njani kambe ngitell myself ngiyasho ukuthi ngitalwe kuphi. All right. Okay. I studied metallurgical engineering at the University of Johannesburg. Graduated and worked in the welding industry. My first job, I worked for a company called Element 6. Le company lena idila ngema diamonds. So So, but not the diamonds lesihlala sifaka wona lawe bling bling, no. This is diamonds that are used for ukugubha, drilling. And when they drilling for oil, bagubha ngawo. Because angithi uma uyosebenzisa simbo, ulipiki, or you can only dig to a certain level. Now when you need to dig maybe 2 kilometers, 3 kilometers down where the oil is, you need to use that type of material. I then moved to a company called Welding Alloys. It's a company that was based in, it's specialized in welding, but it's a very specific and specialized type of welding, not used everywhere, used mostly in my mines and whatnot. So we were making the element that is used to weld. That is where the metallurgy comes in. So besisebenzisa the knowledge that I've learned to make insimbi that can weld another insimbi ibe strong. If I can put it that way. Kufana nemukhwa, angithi umukhwa na ufuna ube sharp, uyawulola. Uwulola ngani? Uwulola ngalomnye umukhwa loqinile, ngalenye insimbi leqinile kudlula umukhwa njengemlolo. So that is where metallurgy come in. So we were doing hard facing. So besenta insimbi letiqinile letikhona ukuthi sisebenzise letinye tinsimbi. Now I then worked for a company called Lincoln Electric, where we were specializing in welding. Now this is the application part of welding. So I did that for 3 years. I saw ilibhadi lela ngaphandle. We were involved in a project where we were doing robotic welding for tivalo tetimoto. That is where welding comes in. Because normally angithi uma kukhulunywa nge-welding, sathi le welding le yemabhadi. Sakha amabhadla, sakha amagede, sakha ini, but no, welding is very advanced. It's very vast. So I'm going to be talking today kancane about construction, so that I know construction is one of the biggest employers or one of the biggest industries lekhona. So then I asked myself, what is construction? I don't know if mhlambe someone would give me a definition ukuthi yini i-construction. What is construction? Mina ngiyathanda, I'm not normally a person loma phambi kwabantu njengeba bahlonishwa abafundisi lana. They normally receive from above and then they give. Manje mina I want to also receive from you as I give to you, uyabo. So I do ask questions. Uma ngibuta ungasabi khuluma because kuningi lesikwatiko lesihleli ngako. Sometimes you may think lento lengiyatiko useless. No, there's nothing like that. Anything lekhona loyatiko is useful. So construction, eh? Ngakunika njani definition? Construction is a process of building or creating or assembling, right? Structures. Siyayibamba, sayenza. So it is a process of creating and building. So how do you create? Yeah. So here's a church. This building was constructed. How was it constructed? It started as an idea. Someone had an idea. Umfundisi, a prophet was given an idea by uNkulunkulu was, "Okay, I want you to build a church." He called him to build a church. Now, where the church is and how it's standing, first it was an idea, which means bekungumcabango. Secondly, it was planned. Okay, where are we going to build it? What size is it going to be? So kanjani. That is the plan, right? After being planned, then there was financial planning for it. Okay, how are we going to finance it? How much is the timber going to cost? How much is the concrete going to cost? That is the planning side of it. And then there is the last part. which sometimes sivame kucala ngayo, it is the construction part of it. So the physical part, la kufika khona piki, kuyagujwa, fosholo, what not, that is in part construction. So if you can understand that, then now we can start talking. Where did construction start? To give you an example, since we are sitting ebandleni, that opens the Holy Bible that we read. If you go to the beginning, the first book, which is Exodus, Genesis. If you go to Genesis 1, verse 26, where God says, "Let us make man in our image and in our likeness." Right? That is God having an idea. So now this is construction. This is where construction started. So you as a man, me as a man, I have been constructed in the image of God. Angishumayela, no, it's a Sunday. I'm nowhere near kushumayela. I'm just trying to bring a point across to say, so that you can understand where construction comes from before we know ukuthi siyakuphi. So you have been made in the image of God. So God had an idea to make you, right? After having that idea that is making you, he then takes letintfo lakumele atisebentise ukuthi ente wena as the construction. So he goes and takes umhlaba, the ground, and molds you. That is the physical part. After the physical part has been made, so wentile muntu, then he breathes into a man, right? After breathing into a man, he then gives him a purpose and says, "You must subdue, you must dominate the earth." So you have been constructed. So anything that is being constructed must have, firstly, as I said, an idea of what is going to be done. You must have a plan, you must execute, and then it must have a purpose. Same as the church, it was a plan, it's been executed, and the purpose of the church is what is being done now. Amen. All right. Mina, where do I come in terms of construction? All right. I own a business. My business name is called God MK Construction. GODMK Construction. MK's got nothing to do with political affiliation. God has nothing to do. The first three letters of the company is not because it was a church that was started. No. These are names. God, MK, God is my second name, Godfrey, which is the God. MK is the first names of my business partner that I started the business with. So our business, see, we are in construction. We construct structures. We do pipelines. Like I said, Matsamo Mall, sayenta, a couple of years back, we did all the steel structures, the roofs. We've got, locally, we've got work that we done in eManelana. There's a hospital leyakhiwe. You may not know about it because asingakavulwa, but isitawuvulwa. We are busy there eManelana. At Block C, we've done a couple of projects at Block C. One would be in lelo hole. Secondly would be the pipeline yase Block C. Now drive uhamba uye eNgwenyeni, le pipe lelikhulu elimnyama. We're busy with that, and we're currently busy doing a second addition to that line. Ihamba through NRC ya kwelinye thanga khona ngala. That's the pipeline work that we did. In Nelspruit, we've done some works for the government complex. We're busy at the moment. We've got a pipeline project nakhona futhi underground, whereby change old pipes, we bring new pipes. We've got another project in Badplaas, where we are building a new building, Menda e-recycling plant. So we're doing the structure for that recycling plant. So we've done some works outside of South African borders. As mentioned here, we've done some work in Mauritius. We're doing some tank work there. We've done some work at Guinea. We're doing some other construction of a mine. We've done some work. Where's the other place? Zambia. We've done some work in Zambia. We've also done some work in Zimbabwe. Right. So now I'm going to try and ngizama ukuthi ngene the construction industry understandable for someone who is starting. Ukuthi how do I get into it? How do I start? Because at the end, ekugcineni, we sometimes look at ourselves and think, "Yes, nami ngifuna kuba." Nami, there's a lot of people that I look up to say, "I want my company to get there while ngila." But also I must keep in mind ukuthi bakhona labanye that also look up to me and say they want their companies to get to me. So in life we are always trying to progress, right? So in the South African system of construction, because normally construction is done for government tenders and whatnot. We all tender because government is the biggest employer in the country. They have a lot of infrastructure developments happening. So we try and get to work there, either the government or on the private sectors. I work with both sectors. I work in the government and I work in private sector. So let's start with Elo. Let's start with the business of construction. Right? Now, we tend to think nabathi i-business ye-construction sihamba siyobuka umgwaco i-N4 bayayakha kubhizi and we think that is construction. But then we forget ukuthi when you walk out here, uma nje la ngaphandle ubuke nayi indlu yakhiwa la, that is construction, that is a business. Someone there is being paid to provide a service to build that house. Someone was paid when the idea was still in someone's mind to say, "I want to build a house lefana nale." That's someone who was paid nguleya drawele architect. That is still part of construction, right? So construction is inkulu and it has many different facets into it. So now, in order to try and break down e-construction in the government sector, in the tendering sector, it was broken. There's a body called CIDB. So if you want to tender or you want to get into construction business, for now we are the CIDB. I like the fact ukuthi namuhla kugcwele a lot of ladies because people tend to think ukuthi i-industry ye-construction yemadoda kuphela. No, construction is for everyone. Be it lady, there are many ladies that I know that are very highly successful in the construction business. So now, in order for you to make it, there are certain things that you need to have, right? Number one, you must have a business, a company registered. I get people bafika kimi bangibude bathi Sibu kambe ngena njani construction? And I ask him, unayo ikhampani? Athi hayi ngisacabanga ngisafuna ukuyi-register manje bese ngabe sure namakhampani kuyahlupha. Number one, that person mentally akekho ready. They like the fact ukuthi ya ngifuna ukuthi ngibe right nami into khona ukuthi ngibe sharp ngithole imali and what not, but are you ready mentally? No. So first things first, register a company. When you register a company, there are certain items of a company that you need to have. Number one, once you've registered, sometimes labanye baku-charge imali letisetulu nangabe unaso lesikhathi ungafuni ukubhadala imali lesetulu, you go to CIPC khona imalelana. I'm not sure about this side. Bafike lapha bakurejistele ikhampani yakho ungaba ne-ID yakho bakunika ubanike amagama ubanika normally five names and then they can register a company for you. You don't have to go and pay someone 1500 or 2000 or 3000 depending ukuthi bobani. I'm not trying to put those people out of business. They have a service now that they render yokuregister amakhampani, not that they are wrong, because utothola mina ngihlala ngisendleleni engizinza ngishona le and I want to register another entity, angeke ngikhona kuyohlala ka-CIPC ngifike ngifole ngifuna ikhampani. So I rather say, "Okay, listen, instead of me taking my time, let me rather use the service." So akhona ama-services alabantu labo. So you register a company, number one. Once you've registered the company, batokutshela, they'll give you the next guideline, funa ube ne-tax clearance. I-tax clearance you register ka-SARS, bakhona labancedisanako ngalokho. Once you've registered the tax clearance, it means now your. So So utawukhona ukukhokha intsela. Once you have the tax clearance, after that, then there's also something called i-COIDA or i-letter of good standing. Labathenda labaningi bahlala bakhuluma ngema-letter of good standing. That one is important because it shows ukuthi labantu losebenza nabo kule company yakho baba protected or baba insured ukuthi bangalimala, uyakhona ukugcwalisa lelifomu lakhona as an insurance, ubamukise kubi esibhedlela bayolashwa under that insurance. So that is why kuba ne-COIDA. Then sekuba na something called i-BEE, Black Economic Empowerment. Now BEE isebenza, it's the number one tool lesinayo thina endlini emnyama, because sonke we have been previously disadvantaged. We were not able ukuthi sikhone ukufika in certain offices or in certain sithole imisebenzi letsite ngenxa ukuthi ngenxa yesikhala, ngenxa yelibala lesikhumba sethu, ngibeke njalo. So the whites had an advantage. Thina we were very disadvantaged. Sometimes we don't understand ukuthi we were disadvantaged njani, because normally the term you're previously disadvantaged bayisebenzisa kakhulu in politics. I will give you an example. Mina, okay, we've all been disadvantaged, but I've been privileged. So ngibe nenhlanhla, ngalamanye amagama, that as we stand, I've been in, I think it's 13 different countries around the world. I've been to see how other countries have been doing. You get to another country and you look around and you see, uzumangala ukuthi thina le la sibuya khona, why kuso? They are well developed, imisebenzi miningi, abantu bayachubeka, they educated, they go to free education, some of them have titimela moving right around, awuboni neteksi, some are underground and whatnot. So in order to bridge that gap lebekhona between belungu abamhlophe nathi thina bantu who are trying to get into business, because nami I am where I am in business because BEE has also assisted me. So don't take the BEE certificate lightly. It opens up a lot of doors. So okay, now you have, number one, you've got your company registered. Number two, you've got your BEE certificate. Number three, you've got your COIDA. Number four, you've got your tax clearance. It means now you are liable to look for work. You now have a company, a business. Now remember, once you have all of those things, wati-printa kahle, labanye bayati-laminate, labanye bakufaka kahle emafayilini. If uyithathe seyihleli i-package lehle, uyibeke endlini, uvula nekhabethi lakho kahle, uyafaka, uyavala, uyaphuma, uyahamba. That business is as good as umosha imali yakho, wahamba ugibela amateksi, wacasha abantu, wafuna ama-BE, because it's still a piece of paper until you put it into practice. You started with an idea. You wanted to open a company. Now you must plan. What are you going to do with that company? Ufuna kungena ku-construction. Now ufuna kungena ku-construction, okay, understand now what are the principles or the guides, tintfo leti-manage i-construction industry. Number one, I mentioned the CIDB. So CIDB is a standard lesakhiwe South Africa ku-construction to say, okay, what is the capacity ecompany yakho? What is the capability ecompany yakho? And how well can you execute my projects? Right? So uma usaqala, i-CIDB has a grading. It grades you from grade 1 up until grade 9. I'll explain lama gradings akhona ukuthi. And the major, it's got about four major, or should I call core construction fields. Number one is civil. Civil works igcwele everywhere you go. Ungaphuma nyalo, u-drive, uhambe uthi uye nasi. Nawudlula eDD Mabuza la eceleni, babhizi bavula lo msele wemanti. That is civil works, is construction iyaqhubeka now as we speak. Ngena ku-N4, there's civil works being done. Ungena wherever you go, there's civil works being done. Bagubha phasi, benta liphayiphi, that is civil works. That is number one. Number two, it is electrical engineering. Okay, there's two types of electrical engineering. One, electrical engineering works like now la ngaphandle, insambo tagesi letifakwa la ngaphandle. So everywhere where there is infrastructure and electrification, and that is also governed by ECITB. So leyo le bayibita ngokuthi grade EB. So when you have time, so when you have time, lema data, go on the internet and look what CITB is. But I'll break it down kancane. The third one is there's also another electrical le yetindlu. So each house, ngokomthetho, you are supposed to have, nawuqeda kufaka gezi wakho, lo muntu la kufakele lo gezi needs to be registered to a board, electrical, it's called the ECA or Electrical Contractors Association. Funa be registered lapho, aphindze akunikete ini certificate. If not, it means ukuthi indlu yakho ingahle ishe because kuba nema-power surges longathi ukuthi kwenzakalani. Thola leso sikhathi njengale fan irana kahle, 1 2 3 seyehlile, 1 2 3 seyishayile etulu. Those people are trained to be able to adjust or bahlanganisa letinsambo in such a way that they factor for the adjustment in the power supply lengenayo. That is the second one, leyo bayibita ngokuthi EP. Then the fourth one, mechanical engineering, the works lesiwendawo thina, which is pump stations, structures, big building structures, pipelines. So naleyo futhi gets registered. And then sikhulume nge-grading. So when the grading comes, it shows ukuthi okay, if ngabe usaqala in your company, bakubita bathi una grade 1. What is grade 1? Grade 1, it means wena your company isaqala, ayisengeni imali. So if babuka your turnover, turnover is imali lengenile ku-company, not i-profit yakho, not imali oyisebenzisile, but since uvulele account wena msebenzi, mhlawumbe asesikucala uyofaka i-pavement or utela esontweni, wafika wathi okay, mina ikhampani yami ngiyo lento wena provide le service yokufaka le concrete laphasi nakuphi kuphi, nase bahlanganisa leti mali otendile lo mnyaka lowo, uma ithi 130,000 or yeah, plus up to 130,000, then say uyakhona ku-register grade 1. You can even register grade 1 usengakaqali wena umsebenzi, usaqala nje, but i-limit up to 130,000, because above 130,000 to I think around to 450,000, then so uyakhona kuba ku-grade 2. Then so kuba na grade 3, grade 4, grade 5, depending on the money that you've done. Grade 6, for example, you've done works over 10 million, then you are grade 6, grade 7. Lokho kwentiwa kuthini? Because the industry ayikho equal, bakhona nasebahambe kakhulu, bakhona nabasemkhathini, bakhona nabasaqalayo, to ensure ukuthi labahambe kakhulu abathathi wonke le msebenzi, ngoba lokunye kufanele ukuthi ulandze i-Rubex le, uthi lababhizi ngeku-N4, uthi Rubex, ngicela umuntu ongithelela i-concrete la esontweni. To them they will tell you ukuthi eish, ngcono uthole another company le ngathi lo, because thina emsebenzi esiconcentrate kuwo siku-grade 9, senda 200 million and above, so ngeke sikhone it will cost us more money and time ukuthi siyowena umsebenzi wa-100,000, yabo. So and also for government to say, okay, how do we help bantu bethu bakhule? So uma ngabe sifuna kwakha i-toilet esikolweni, this goes out for 10, but angeke si-invite everyone, sithi lena yabo grade 2 or grade 1, because the contract value ingaphansi kwa-2 million. So anyone lana grade 1 or grade 2 bayakhona bona njani ku-apply lo msebenzi lo, so that bente lo msebenzi lo, uma sebatholele imali yaba enough, sebakhona bona njani ku-applya for a bigger grade. Angathi kumbe ngiyangivisisa kumbe mhlawumbe sengi-technical kakhulu. Uma ngabe clear, yes. If there's a question, please phakamisa sandla ubute. There is no such thing as yes, man. Okay. So ECIDB works like this. We are ku www.cidb.co.za. Click on new register or new company. Ufaka lama details you follow so nguloku. Normally now usaqala first time registration, maybe 200 or 300 rands, they register you. So any company, even my company, ungaya ku CIDB now, ufike lapha uthi search for contractor, ufake Gordon K Enterprise, it will then print out company yami ivele. It's okay. Gordon K Construction, Gordon K Enterprise, ku mechanical works ina grade 6, ku civil works ina grade 5, ku structural work ina grade 3, ku GB ina grade 1. So now if I had tendered for a company labafuna grade 6 ME, nabafaka kule number ku CIDB, I mean kuye lesi, bayakhona kubona company yami ukuthi I qualify for that. If wena ungaka-registered, utholile wathenderisha, wafaka lapha, bafake ingaveli, they disqualify you because it means you have not gone through that system, angithi? So it is important ukuthi na usaqala faka lama registration, but also choose which industry ofuna kungena kuyo. If ufuna kungena ku, yes, it's construction, but ufuna kungena ku civil, CE. If ufuna kungena ku mechanical works, ME. If ufuna kungena ku general building, which is school, anything leyakhiwayo, GB ungena kuyo. GB umsebenzi eminingi, nawe wakha indlu, ma-GB konke lokhu, everywhere is GB. Electrical kune-EP ne-EB. So le one le electrical yasetindlini, which means before you register that one, ufuna uhambe uyothola certificate se-wireman's license, then sebangakhona ukuregister for those projects. Then nangabe ufuna lelenye ye-EP is general electrical, labafaka ama-heavy lines, so you don't need to have registered with a special body on that one. Yes, lenye question lekhona? Okay, under construction as well, there are specialized sections or works of the construction. Lapho, like, people tend to think plumbing, akusi construction, ngasi yodwana. Because plumbing is regarded as a specialized field. Ku-CIDB ikhona i-registration ye-plumbing. Kufaka ama-aluminium, ama-window. I think i-plumbing bayibita ngokuthi SO kulo. Ma-aluminium lesihlala siwafaka la emakhaya ethu. That is regarded as a specialized field under construction. The guy lakufakela those windows needs to have a certification yokuthi they are certified ukuthi bafake le aluminium le. There's even a body laba register kuyo, bathi South African Glass and Glazing Association. Ikunika certificate, you register, bakunika certificate. That is why labafaka lama aluminium la emakhaya, nabaqedza kwakha le mall nabayicala, angeke bakhone kwena njani kuya lapha ngifaka ama aluminium, nginikeni tender ukuthi ngifake lama aluminium windows. Why? Because they are not registered nani nale body bathi SAGA ye aluminium. Why kube nalama bodies of registration? It is because they want to ensure ukuthi your quality lotoyena it meets that standard lotofaka lapha, so that the owner of the building uma seka insure lelo yakhe uyasho, okay, mina I've insured i-building yami, insurance, okay, nginike the certificate sakho sake se-electrical. So lo lofakile le contractor lifake electrical funeka ibe nayo, ibe registered nale ECA board. Lo lofakela amafastela funa abe registered nani neSAGA. Lo wakhile lesitini funa abe registered naye nani, mhlawumbe abakhona ku CIDB, mara funa abe ne NHBRC, which is National Housing Building Regulation, yabona? So konke lengikubalako nyalo, ngibala kuma registration, ngibala ukuthi kufuna ube nalokhu, kufuna ube nalokhu, kufuna ube nalokhu. These are the things leti stopper or letisi. Bambelelako uma sifuna misebenzi in the construction business. Unayo ikhampani, urejistile, but you still have not registered kuloku. Ungarejista kuloku, uyakhona anywhere la kunemsebenzi khona ukuthi mina nginayo ikhampani, bathi okay, let's ulethe the core documents okucala ngiwo la, registered CIDB, I mean, yeah, CIDB, konke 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 lokunye, ma-tax clearance, ma-COIDA, which means yes. But then also to move you forward, funa ube nayo ini lama-registration bodies lalamanye, because then it opens doors for you. Kwenta tintfo tibe lula. Akudzingi ukuthi uhlale ufika la kimi uthi, "Mpapane, manje phela angihlanganise nalo muntu yami, yabo, sizokhona ukuthi sikhulume, ngihlanganise nalo muntu anginikeze umsebenzi," yabo, because naye lo muntu yalo futhi ufika kuthi mina sempapane, lo muntu osuletha la ukuthi ufuna kuhlala unawo yini ama-document aphelele, because those documentations, they enda wena as the company ukwati ukuthi wena njani, yini ama-quality standards lekumele uwa-meet. Hhayi ukuthi bathi now mix i-concrete, wena sewufuna kumixa uthi, "Hhayi, ngcono le cement uyadura, ngcono ngithi kancane, ngingafaki four bags, ngifake one or ngifake two," kungase kudzala tiyaphushuka or indlu iyawa or something like that. But once waregister nale board le, you are liable for lo msebenzi lo wendako to make sure ukuthi the quality lo yendile i-right. Siyavisisana? Kumbe khona any other questions in terms of lamalo? Ngidecide ukuthi let me rather emphasize kakhulu kulama standards nalama certifications and what not ekumele ukuthi sibe nawo when we start. Yes, Prophet. Yeah. Amen. Ayi, sometimes kuyenteka ukuthi udothola tukwema construction akhona la conduct ama internship or ma learnership. So can we be clarified lapho ukuthi for your construction kukhona kuqasha abantu ukuthi bente something, then the government will pay in form of internship or any company, yeah? All right. So when it comes to my internships in the construction field, there is what we call social development and skills transfer. So normally, because of what my wife has said, ukuthi i-employment rate ya South Africa is high kakhulu. Now government is trying to bridge the gap kwi-unemployment. Kuthi okay, bantu abaningi abaka kude ma-opportunities zokubacasha ukuthi bakhone uku-upskilla, bathole leyo entry level experience, because anywhere you go, sometimes bathi ufuna i-experience, utoyithola phi i-experience ungakase wasebenza? So what government does is, in some projects lalamakhulu, bathi okay, what you're going to do is, on the contract sum, we allocate a certain amount that is going to be used for training locals, young youth that must be trained locally. So we are going to pay you as the contractor to actually absorb labantu laba for the term of the project, and we are going to pay them. Lokhu kwento yokuthini, while le contract, le msebenzi uhamba, labantu lobaqashile bafunze emsebenzi, so that when the project is finished, kusasa nababhala i-CV bayasho ukuthi, "I have worked there and there and there," besenda ama-vitrain, besenda ini, besakha umgwaco, besenda i-resurfacing. So that is where sometimes it happens ngalama learnerships that come in. There is also other learnerships labakhona lokuthi bathi okay, njengami, I have a workshop that fabricates, but okay, we are going to give you a certain amount that will allow you to take a number of students, maybe 5 or 10 students, for a duration of 2 to 3 years. Labo, which means by the time the 2 to 3 years iphela, they must have been qualified to be able to do umsebenzi. Yebo. Angathi kumbe lenye khona lenye question, kumbe ngichaze kahle. Okay. So Angeke nginabe kakhulu ne on other things, the tendering, how tendering, what, but what I want to leave you with sisaqala ngendlela ethu esihamba, because I believe we're still going to go a long way. I believe ukuthi in a year or so from now, when we meet again, someone here will say, "Mina that other year bengu grade 1, nyalo sengina grade 3." Other one will say, "Bengu grade 1, nyalo sengina grade 5 on this one." Other one will say ukuthi "I was not employed, now I'm working," yabo. So now, to make sure ukuthi we get you in the construction business, to get you from the start, I've given you lama list of items that you need to have. Now, when it comes to tendering, there's many types of tendering. Sinocabanga ukuthi mhlawumbe i-tender kuphela lokuthi uhambe uyosubmit ama-document. There's many types of tendering. There's many ways to get into the construction business. Number one, kuba nema-RFQ, ways called request for quotation. These are tenders lamancane that they normally give to grade 1 to about grade 2 to grade 3. They're less than a million. So 100,000, 30,000, 20,000, those small ones. But bavame kwenta ama-RFQ. And then any above a million, then it goes to tendering, which from a million to maybe 100 million. Sometimes they are to tendering. That is an open tender system. Then there's what they call a closed tender system, where they mhlambe ba-invite a few companies la khona to say 1, 2, 3, 4, 5 companies, buyani, sifuna kwakha lesitubhe lesi, sinikeni i-price. The reason why they do that, number one, the reason why tendering is there is to ensure ukuthi kuba ne-fairness, because as much as sihlala siva lesiva kona, all tenders are publicized. What do I mean by saying all tenders are publicized? If bathi bafuna kunethenda kwakha mgwaqo losuka lapha erenkini uyofika esibhedlela, bayo-advertise number one on the newspaper. Once they've advertised the tender, number two, bakhiphe i-document yakhona, which is you find on, there's a system lebitwa ngokuthi i-e-tender. I-e-tender advertises all the government tenders. Uyangena www.etender, uyakhona khetha ukuthi okay, ngoba mina angifuni kubona millions and millions of tenders, mina ngiqualify up to grade 3 ku-civil. So uyakhona khetha ukuthi ngifuna grade 3 civil, itokukhiphela wonke lamathenda lakhona. Uphinde uthi no, ngifuna la sempumalanga, itakukhiphela wonke lasempumalanga. Ufuna lasejozi, itakukhiphela wonke lasejozi. It's called e-tender, e-tender portal. So once the document yale tender has been placed kule e-tender portal, uyayidownloada, sekuba ne-briefing session. I'm sure labanye maybe angathi some have been asked, "Ngicela ungi-attendele i-briefing lapha, ngicela ungi-attendele i-briefing kuphi kuphi," where you get the whole purpose of a briefing session is ukuthi sifike la, nabafika lapha bafike bachaze ukuthi okay, this project sifuna kwakha lisondo, leli sondo siyolakha kuphi, eMzinti, location indzawo leso, lapho sifuna le specification sibe so, lapho sifuna nifake lokhu naloku naloku naloku. And they then also tell you the most important part, the compliance part yetender, which is why 90% of all tenders submitted fail. They don't even go to evaluation. They tell you ukuthi bafuna ini in terms of the standards that you must meet, in terms of how you must fill in the document, in terms of what you must submit, how you must submit it. Le document ikhona, ibhaliwe konke labakufunayo, but wena you also need to bakutshela ukuthi kufuna kube ne-SBD form, kufuna kube nani nani, kufuna ugcwalise. If you follow that, it means now you have met the compliance session. The next one is the pricing. Once you have submitted the tender, bawathatha wonke lama document la pricing, bawathathe bawafake, it's called the bidding opening process. Bayawavula wonke, le price udelele wedwana ufihlile, bavula wonke, babeke, bawapublish in any gazette. Bayasho ukuthi okay, mathenda lokwakhala umgwaco waseklinik lokusuka lapha eTonga erenkini yofika le, kusubmithe bani labang-100. Number one, Gordon K ufake lokhu, so number two ufake iprice lengaka, number three ufake iprice lengaka. Number four, wonke lama prices down to the last cent, they must be publicized because why? Tendering is a fair process. We understand ukuthi sometimes lesiva ngato, but let's stick on the fairness part. You see. Meet the requirements, price it accordingly. Your price is going to be seen. Itofika, batoyikhomba ukuthi njani. And after that is finished, sebese sebayahamba baya kuphi? Bid evaluation. Bid evaluation bafike bahlale bathi, "Okay, le budget yethu lesinayo ngu-1 million." So bonke laba price between from 2 million or 1.5 million up sibeke eceleni, sesiba disqualified because it's above the budget. Sekusala laba price within the budget le. Sometimes they go maybe 10 20% above or 10 20% below the price level. Sebathatha lawo ke sebabuka, okay, ses out of the 100 lesicale nayo sesisele na 10. La kule 10 asibone ke, unayo i-BEE certificate? Yes, unayo. Unayo lo i-COIDA? Yes, unayo. Unayo tax clearance? Okay, asiqhubeke, angathi ngiyavakala. Yes. Okay. Unayo i-tax clearance? Yes, unayo. Unabo urejistile yini ka-CIDB? Yes, urejistile. Oh, one other part lengishilo is what we call i-CSD, Central Supplier Database. CSD means everyone that wants to do any work with the government must register ku-CSD. I-CSD, what it does is uthatha le information lonayo ufake lapha, number one, your ID, your what, yonke le information abayifunayo. It then also, i-CSD is designed in such a way ukuthi government ufuna ukubona ukuthi who is compliant or who is not compliant. Because if ngabe kwenteka ukuthi awusubmit ima-tax returns wakho, awusubmit ima-VAT, awusubmit in, automatically on the system it deems you non-compliant. So uma ba-check-a uma ba-check-a le bid evaluation yemathenda, bayabuka ukuthi, okay, ku-CSD are you compliant? Uthola ukuthi kule 10 ma-document ebebanayo, only four guys are compliant. Bathatha laba beke eceleni, sekusala ngaka? Kusala two, right? Se kusala le four, sele four babuka ukuthi, okay, out of le four, okay, sesithole ngathi three laba right. But now let's look at the price, because people tend to think the price is number one. I-price icala igcina ngayo legcineni. Uyathola ukuthi kule three labayitholile, le price yabo akusasingile 1 million le budget yakhona, mhlambe idlule kancane. Lo una 1.3, lo una 1.2, lo una 1.1. Sebese sebenza njani? Bathatha le baphinde babuye kini bathi sifuna kwenta ini, what we call negotiation and price negotiation. So bathi, "Okay, 999, sicela ukuthi usehlisele i-price ifike la." Some people will say, "Ah, ngeke ngikhona, because if ngehlisa la kufika la i-price le seyi-costa more mina, ndoyenta mahhala, ngeke ngicedze emsebenzi." Labanye bathi, "Okay, no, it's fine, sizokhona." Then they award the tender leyo. Uma bakuniketa that tender, still iya-publicize, bayifaka ku-gazette, bathi, "Okay, i-tender leso sinike ikhampani leso." If ngabe there are objections, okay, you can write i-objection yakho ukuthi yini within 7 to 14 days. Nasofakile objection yakho ngalo 7 to 14 days, if ngabe your objections are valid, vele batayimisa. If ngabe your objections are not valid, itawuchubeke phambili, then umsebenzi so utokhona kucala njalo. That is trying to give you a guideline ukuthi how the tendering system works ku-construction industry. Kucala lo msebenzi phambili, that's something else. It's another 2 hours of work on its own, because you need to know what your BOQ is, you need to know what your safeties are, you need to have your quality management systems, you need to have all these other ones, community liaison, depending ukuthi usebenza kuphi. So on the tendering or on the construction side and the documentations and the standards up until we get to CSD, kukhona mibuto lengabe seyibe khona na? Anyone? Are we clear kuleyo? So chances are, number one, I'm suspecting one of two things are going to happen, or one of three things are going to happen from today. Number one, kuyolungiswa ama-CV, kumele balungise ama-CV. Number two, no register ama-company, lafuna register ama-company. Because not, we must face the fact that not everyone is going to be employed, but everyone can have a company and employ others. Because uma ngabe wena udecide ukuthi ibhizinisi yami ngifuna kubhaka, uthi ubhaka, ubhake, ubhake ma cakes or whatever it is that you're doing, bagcine labantu babe baningi kakhulu, so ufuna uthola omunye wesibili akulekelela. Athi nakulekelela, ubona ukuthi hey, nalo sebaningi kakhulu abantu, so ufuna wesi-four. That is employment. You've already employed two people from your business. So as much as sifuna kucashwa, let us also look at the opportunities or the capabilities lesinayo. Tandla sinato sonke esigabeni, tandla letingu-two, tinyawo tingu-two, tingalo, mehlo. We are able and we are capable of doing things. We have a lot of ideas lesinawo. Sometimes sigcina singakawa realize lawa ideas lawo because of fear, because of lack of knowledge, or because of umsindo around. What I mean by umsindo is uthi na usuhleli uthi, "Eish, ngifuna kwenta ikhampani or ngifuna kwenta ibhizinisi yokwenta ama-ice," umuntu akutshela ukuthi, "Ah, baningi kakhulu ama-ice. Ah, yabona, ngawumane ucale mhlambe i-car wash." So uyabuka ukuthi okay, sometimes uyalalela, ube discouraged, but lo muntu loku-discourage akanayo le car wash, uhlala hlela eceleni nawe, ubhizi udiscourage ama-ideas wakho. Vele, when you get into business, akusilula, but it is rewarding. There are times when uyashayeka, awukawutholi umsebenzi. There are times when uyawuthola umsebenzi, imali ude ukuthi wente lo msebenzi. There are times where uyayithola le mali yokwenta umsebenzi, bangakubhadali on time. There are times where imisebenzi ibe miningi kakhulu ukuthi okay, wente lo, wente lo, wente lo, you are running out of money. Kuyenteka konke lokho, but those are challenges of business. So when you get into business, it is rewarding. You will make money and udelela imali yakho. How well you progress, it depends on you. How much time, how much energy are you putting kulokho? Kungafika kwenteke i-mistake le-one when it's wena ibhizinisi ube ne-loss. Ngiyakhumbula sike sacala ibhizinisi yokwenta tinkukhu, yokuthengisa tinkukhu nemkami a couple of years ago. Ngicala vele besicala ngasacala ngemacandza, sithi sithenga amacandza, siwathengise, sihambe siyothenga amacandza lesifike sithengise, sabuye sathengisa amantshwele. Sathi no, kungcono sithenge umshini wokuhatcha lamacandza because bese kubaningi kakhulu abantu abafuna amantshwele. Siwalanze ejuze, wabuye amantshwele. Sathi, "Ngcono sithenge umshini." Sahamba siyothenga umshini, sawufaka, sacala kucala kuhatcha amacandza ukucala, bathenga abantu mantshwele. Sabuye sahatcha futhi amacandza, bathenga. Kwenteka-ke basinika i-batch emacandza awekho fertile kahle. Nawahatcha lamantshwele akusula lamakhulu namancane. Leso sikhathi ngase besihatche boma-2000 yini mantshwele. Ama-client afika athatha athatha, ahambe ayo asikafikela, bathi, "Hey mbabane, lamantshwele akho awakhulu lawa." Yathi bhayizane efunayo within 6 weeks sekufuna sekadliwe bhayizane, 5 weeks, 6 weeks seka maye laba 2 week, week number 2 so lakhulu kwentshwele encane. That's hayi, dlale ngazi, sifuna imali yethu, dlala. Sithi okay, senanjani? Sawalanza wonke la mantshwele. Senyalo phela sesihleli nemantshwele, sedwa wena njani, sesiqala senanjani, si sakhalo wonke, sithi hey, asibone salakhalo, asikaze sithengise ebantwini bobhayizane ukuthi bathengiselwa bobani. Wena ngasi besinabo ma-1000 bomabhayizane, leti lo tidla every day, adinaki, funake funa meat, hey. But it's indlela of business. When you are faced with a challenge, when you are faced with a situation, you find a way ukuthi hayi, ngcono ngene njani. You don't sit back ukuthi hawu, vele sekuphelele. No, sachubeka, sathengisa amantshwele, sathengisa, wathengisa obhayizane, but because it was not our business, ayekela khona lapho lokho bobhayizane, ngoba hayi, bakhona labakhona, bakhona laba bakhona. Not everyone can do the same business. We all have different bakhona people that are doing exceptional ngemantshwele, bakhona that are doing exceptional ngabobhayizane, bakhona that are doing exceptional ngokuthengisa leti nkukhu emacanza and whatnot, yabona. So that is, business is all about tackling challenges. And number one, the rule number one in business: never lose money. Never lose money. If you lose money, awukho ku-business, uku-charity, uyadonate. Never lose money. So once again, ngiyabonga kakhulu for your time ukuthi nilalele. I hope ukuthi a seed has been planted into your minds and tomorrow you will be able to do something and move forward. Ngiyabonga kakhulu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sekuphela amadlada. It's fine. Okay, ngicabanga ukuthi ngiyavakala.